aspanı, altından dalası, dumandı patladı, dalana karası. Yengeken geridigin, gerige gül çıktı oy. Doğmuş yıldın ayağında menin Kazakstanım degen әнді жазу тура келді. Оны әнді қазір қалай деп түсінуге болатынын білмейтінін мен білмеймін. Кезінде біздің мынау терістіктегі солтүстіктегі бес облысымызды Целинный край қылып бөліп жатқан болатын. Целинный край қылып бөліп жатқан кезде сосын Çırt şuğuldap bul kalayı, orsları bölüm alayın deyip atırımda o. Solistik oğuzlarımızı deger şuğu şuğup, aykay şuğup, sütüp yatan buladın. Sol gözde Kazakstan, menin Kazakstan'ın degen deyip yazgan oran ähnimiz etti. Ol oran ähnimizden sözünü yazgan Kazir Markın Bökkattı, Jümöken Nacime Denif degen şahs Kazak'tan talantı akın etti. Ол жүмекен екеміз бірге оқитын еді. Ол 11-ші жігіт еді, консерваторияда оқыған. Сенің кеудеңде қазақ деген қаның бар ғой. Менің Қазақстанымдағы сөз жаз, мен әнін жаздым деп. Сосын Жамал апаға үйреттік. Тағы Жамал апа қағып алды, тағы сразу радиоға барып орындады. Радиодағы жігіттерге айтып қойдық, қай күніне бір-екі рет беріп қойыңдар деп. Менің Қазақстанымды күніне бір-екі рет беріп қоятын болды. Сөйтіп жүріп, бұлай өзімізше бір патриоттық іс қозғадық қой деп. Жерімізді біз қайтарып отырмыз.